Aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Quvanç ve sevginen tolu, birlik ve birdemliknen pekitilgen, Allahnıñ rahmet ve rahimnen yükselgen Oraza bayram keldi ve epiñizge Ramazan bayramı hayırlı ve mubarek olsun! Güzel iftar aqşamlarını keçirmek, ibadetlerimizni seve-seve yapmağa ve bayram kününi körmek nasip etken Allahqa soñsuz şükürler olsun! Mubarek bayram künlerinde em quvanmaq, em de quvandırmaq kerekmiz. Ana-babalarımıznı, qartlarımıznı, ahay, apay ve evlâtlarımıznı ve muhtaclarnı quvandırmaq aşıqayıq. Bu mubarek bayram künlerde bir-birimizni acılarını unutayıq ve barışmağa aşıqayıq. Melekler yer yüzünde çoq olğanda dualarımıznı yapmaq unutmayıq. Asılında biz epimiz pek bahtlımız, çünki Allah epimizge bu künlerni yaşamağa nasip etti. Bu güzel iftar aqşamlarını keçirmege ve teşkil etmege yardım etti. Yüce Rabbimizge soñsuz şükürler olsun. Bu bayram künleri em quvanmaq, em de quvandırmaq künlerdir. Bir-birini acılarını unutayıq, barışıqqa aşıqayıq. Ana-babalarımıznı, qartlarımıznı, balaçıqlarımıznı, eñ esası muhtaclarnı quvandırmağa aşıqayıq. Bütün musulmanlar birlik ve beraberlik olmasına dualar oquyıq ve bugünki bayram programmamıznıñ musafiri Qırım müftisi Ayder oca Rustemov yaraştıracaq. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. İlk evelâ men de sizni bayramnen hayırlayım. Allah bütün isteklerni kerçekleşsin, kerçekleştirsin ve Allah bütün ibadetleriñizni qabul etsin. Yani bugünki künde sizni nasıl duyğular qaplap ala? Allah razı olsun. Bismillah, vessalâtu vesselâmu alâ Rasulillâh. Men birinciden de Vatandaşlarımıznı, ana-babamı, aqrabalarımı, dostlarımı selâmlaq, selâmlama isteyim ve orazadan da hayırlamağa isteyim. Oraza bayramı şerifleriñiz hayırlı olsun. Tabiy ki, bu bizim halqımız içün ağır bir vaqıttır. Bu belli bir şeydir. Mabushane, mabushaneler olsun, Yetim evlâtlar olsun, aqaysız qalğan qadınlar olsun, amma ne olsa olsun, bugün bayram künü, bunı pek yahşı añlamaq kerekmiz. Çünki bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem aslında daa ağır vaqıtlarda yaşay edi. Bilemiz ki, o Mekkeden Medinege kelgende, onı qarşıladılar saabeler Ve o zamanlarda olarda başqa bir bayramlar bar edi. Çeşit türlü bayramlar. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sordı ki, bu bu bayramlar ne? Oña añlattılar, amma Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı olarğa, Allah sizge eki bayram bağışladı, bu bayramlarnıñ yerine eki bayram bağışladı sizge. Onıñ içün bu bayramlarnı nem etiñiz dep qayd etiñiz. Bu ne añlamanda kele? Bu demek ki, bayram, bayramda, bayram aslında ibadettir. Yani kimse tüşünmesin ki, İslâmda ibadet tek namaz qılmaq, tek oraza tutmaq, tek ne bileyim ve saire. Yoq, ferah, quvanç, bu da bir ibadettir ve hususan bu künde yüzümizde ferah, quvanç olmalı kerek. Biz quvanmaq kerekmiz. Ne qadar, kene de men qayd etem ve aytam, ne qadar da qıyın olsa, çünki o zamanlarda aslında bazı musulmanlar Mekkede qaldı ve bilemiz ağır vaqıtlar edi. Olar da anda azap çeke ediler, olarnı da anda mabushane, mabushanelerge taşlay ediler ve saire. Amma o, ondan da rağmen Peyğamberimiz Muhammed quvana edi ve quvanç bağışlay edi. Onıñ içün men birinciden özümi davet etem ve ekinciden halqımıznı davet etem, quvanayıq. Quvanç ve ferah, hususan bu künde, bu bir ibadettir. Ne de güzel, Ayder oca. Subetimizni devam eterek ve şimdi Novoalekseyevkada bayram namazı keçirile. Rejissörlarımız subetimizni devamında sizlerge kösterecekler. Biz ise subetimizni devam etemiz. Ayder oca, yani bu bayram künlerde bizler, musulmanlar olaraq, nege daa çoq emiyet bermek kerekmiz? Allahnıñ ismini tazim etmege, çünki Alla subhane taalâ. Ramazan aqqında laf etkende Quran-ı Kerimde qayd etti, Litukebbirullaha alâ ma hedâkum. Litukebbirullaha, Allahnıñ ismini tazim etmege. Alâ ma hedâkum. Ne içün? Çünki Alla subhane ve teala sizge hidayet bağışladı, doğru yol bağışladı. Allahnıñ ismini tazim etmege. Onıñ içün aslında Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine köre bayram namazına Kitkende bir yoldan adamlar kitecek ve tekbir, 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 daima tekbir aytacaqlar. Tekbir demek, Allah eñ yüksektir, Allah eñ büyüktir. Ve qaytqanda başqa yoldan qaytmağa, daa çoq mekânları körip, çünki bilemiz ki, qıyamet künü er bir taş, er bir insannıñ içün şahit olacaq, şehadetname ketirecek. Ve tekbir, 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 daiman tekbir, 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 tekbir ve Allağa Subhanu Teala şükür ketirmege. Çünki ayetniñ soñu teşkurun, yani Allağa şükür etken qul olmaq içün Alla Subhanu Teala qayd etti bunı. Tabi ki, aqraba bağlarını qorçalamağa, saqlamağa, kim aqraba bağlarını ihmal etse edi, tüşünsin, yani bu, hususan bu künde o bağlarnı biz hatırlamasaq, saqlamasaq, hangi künge, hangi künge biz bunı yapa biliriz? Bu bayram künü, bayram künü. Tek, tek SMS-nen nem etmege kerekmey, çünki bu zemaneviy vaqıtta bir baqsañ, quru-quru-quru SMS yollaylar, ay, bayramıñız hayırlı olsun, bay. Yoq, telefon açıñız, duyğular veriñiz, keliñiz, arabağa oturıñız, ev qapularını çalıñız, qave, aş, yemek aşanıñız. Aqraba bağları, tabiy ki, ana-baba eñ, eñ ilk evelâ, ecdadlar, qartlar, qartanalar, qartbabalar, emceler, tizeler ve saire. Üçünciden de, tabiy ki, belki de, bizim aramızda böyle yaramay şeyler olğan, Oraza vaqtında ya da ondan evelâ, belki de biz bir kimseniñ canını ağırttıq, bunı epsini tabiy ki, silmek kerek, unutmaq kerek. Çünki aslında bu yasaqtır umumen, hususan bu bu künde, bu vaqıtta. Peyğamberimiz, bilemiz ki, salâllahu aleyhi ve sellem ayttı, Caiz degil bir musulmanğa o bir musulmannı üç künden ziyade bıraqmağa, terk etmege. Bu bunı köre, bu bunı köre ve ekisi de aylanıp kiteler. Ve eñ hayırlısı ikisinden kim, Peyğamberimiz ayttı, Men yebdu bis-selâm, kim selâm birinci verer. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytmadı ki, kim birinci namaz qılır, kim birinci sadaqa çıqartırır ya da başqa bir ibadet yapar. Yoq, kim birinci selâm berer. Onıñ içün bunı yapmaq kerek, mıtlaqa, hususen, men qayd etem, bu künde. Ayder oca, siz pek güzel bir şeylerni şimdi añlatasıñız. Ve asıl da bu yıl Qırımdan şunı qayd etmek mümkün, Qırımda bu yıl bir çoq iftarlar keçirildi. Yani halqımıznıñ birligini is etmek mümkün edi. Yani bu birligini devamlı yaşatmaq içün, devamlı yaşamaq içün bizler daa çoq nege esaslanmaq kerekmiz? Tabiy ki, Ramazan böyle bir menzil, yani böyle bir bizi ögretti, nasıl yaşamağa kerek. Ve bu tecribeni, işte, unutmayıp devam etmege. Aslında men daima qayd etem ve aytam ki, yani çoq insanlar körem ki, Ramazanda ibadetke emiyet vereler, amma Ramazan bitken soñra böyle söne kibi sanki insan. Men onıñ içün aytam, yani Ramazanıñ qulu olmañız, Allahnıñ qulu oluñız. Siz Ramazanda bu iftarları kim kimin içün yaptıñız? Bu birligi kimin içün kösterdiñiz? Allah rizası içün kösterdiñiz, doğrumı? Doğru. Onıñ içün. Bunı devam etmege kerek. Ve aslında bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, kim altı kün Şevval ayında oraza tutsa, sanki bütün vaqıt, yani bütün bu sene sanki o oraza tuttı dep. Ve bilemiz ki, Peyğamberimiz sünnete köre eñ er aftada eki kün var. Bazar ertesi ve cuma aqşamı. İki kün oraza tutmağa. Ondan ğayrı, daa üç kün var ayın ortasında. Bunlar episi sünnet. Bu sünnetleri unutmamaq kerek. Ve orazalarını tutmaq kerek, iftarlarını da yapmaq kerek, sadaqanı da çıqartmaq kerek ve devam etmege kerek. Ayder oca, eger biz talil etsek, bu mevsimde halqımız nege daa çoq irişti? Men belesem, men böyle is etem ki, programmalarından üzerine baqsam da, bizim halqımız daa dinge yaqlaştı, men belesem, men böyle is etem. Ve inşallah böyledir. Çünki ağırlıq insanıñ boyuna kelse, Allah, insan Allahnı daa çoq hatırlay. Böyle insanıñ tabiatıdır. Ve bu, yani, duşman olğan içün, böyle mabushaneler olğan içün, gibrid sürgünlik olğan içün halqımız daa bir-birine yaqlaştılar ve birleştiler. Ve aslında bu doğru. Ve bu, bu yoldan devam etmege kerek, inşallah. İnşallah, e, bizge bu yoldan devam etmek kerek. İnşallah. Ayder ocam, subetimizniñ soñunda vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz bar? Ep dinimizge sarılayıq, ep Allahnıñ vadelerine baqayıq. Çünki biz alıştıq ki, böyle yüksek unvanlı, resmiy olğan unvanlı şahıslarnıñ vadelerine inanmağa, olsun Milliy Meclisniñ reisi, olsun bizim liderimiz Mustafa ağamız. Tabiy ki, onlarnıñ vadelerine de baqmağa kerek ve ürmet köstermek kerek, amma bizim ümütimiz Ümütimiz ve imanımız tek Allahnıñ vadelerine mutlaq, yani ümütimiz tek Oña bağlı olması kerek. Ve aslında bizim halqımız ne içün saqlandı? Ne içün Alla subhane teala bu halqını saqladı? Çünki bizim ecdatlarımız bu imannen yaşay ediler. Ve bizim Bizim ana-babalarımızğa sürgünlikte bunı vere ediler, bu imanını vere ediler ve bu imannen işte bizim halqımız qayttı ve dinini ve imanını saqladı, öz urf-adetlerini saqladı, tilini saqladı. Ve inşalla bu yoldan biz devam etsek, bu künlerde inşalla biz ğalebelerge inşalla irişeriz. İnşallah, aytqanıñız kerçekleşsin. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Allah sizden razı olsun, biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız devam ete ve kerçekten de bizler birligimizge ıntılmaq kerekmiz, Allahnıñ yolunda qaviy turmaq kerekmiz. Ve tünevin bayramğa bir çoq azırlıqlar halqımız kördi, yani hediyeler azırladı. Ve tünevin Novoalekseyevkada bizim cemaatımız da azırlıq kördi. Şimdi keliñiz seyir eteyik. Bu oraza arefesi keldi evelden. Bizim analarımız, babalarımız, qarbabalarımız, bitalarımız bu bayram endi bu. Ne arefeni, oraza arefesin bizge teklif ete ediler, ögrete ediler naz olğanını. Onıñ içün biz bu neni, arefeni er yıl kütemiz. Bu arefeni biz küte edik vısılka vaqtında da. Bizler Uralğa tüşken edik. Uralda musulman yoq edi. No, bizim analarımız, qarbabalarımız, bitalarımız episi bu adetni küte ediler. Ölgenlerge rahmet, sağ qalğanlarğa Alla Rabbi Taalâ uzun ömür, sağlıq, selâmetlik bersin. Tınçlıq, amanlıq bersin. Cümle. Musulman ümmetine yahşı-yahşı közaydınlar qısmet etsin, bizim milletimizge, Qırımda yaşağan bizim qırımtatar halqımızğa hayırlı közaydınlar Alla qısmet etsin. Tez saatte, tez künde milletimiz toplanıp kene Qırımda oynap, yayrap yaşasınlar. Vatanımızğa kerçekten de közaydınlar kelsin. Programmamıznıñ devamında canlı bağımızda Novoalekseyevka, anda bayram namazı keçirildi ve anda bizim mühbirimiz Lilâ Medveyçuk çalışa, keliñiz seyir eteyik. Şimdi bayram namazı da devam ete ve anda köremiz ki, vatandaşlarımıznıñ büyük qısımı namazğa qoşuldı. Programmamıznıñ devamında canlı bağlar Qırımdan ve bizim sevimli Vatanımızdan bizim sevimli vatansever Nariman ağa Celâl bugün bizlernen bağlandı. Keliñiz, onı selâmlayıq. Nariman ağa, selâm aleyküm. Oraza bayramı hayırlı olsun. Cümlemizge, Elmaz hanım, cümlemizge. Asıl da, Nariman ağa, bugünki künde sizler, sizni nasıl duyğular qaplap ala? Elbet, pek quvançlı duyğular. Men asılında bu gece yuqlap olamadım da. Endi alışqanı kibi saat üçke, dörtkece yuqlap olamadım. İşte, onıñ içün bir-eki saat yuqu alıp, endi başladım bayram namazğa azırlamağa ve mına bu ibadetni bindi yapıp, adetimiz üzre kene de ana-babamızğa hayırlamağa mına şimdi keldim. Maşallah sizge. Nariman ağa, umumen alsaq, Vatanımızda bugünki künde nasıl müit, protsessler devam ete? Bugünki alımıznı alsaq, ne ayta bilesiñiz? Bilesiz, Ramazan ayı mına bitti ve elbette eñ müim bu ayında bu halqımız adetlerimizni yapa edi ve elbette bir şeyge baqmayıp halqımız sabır etip. iman olıp, Allahımızğa işanıp, inanıp, öz işini devam ete ve men bellesem, öyle keyfleri olsa, öyle niyetleri olsa, bizge bir sınavlar keder etmez. Onıñ içün ne de olsa, nasıl ağırlıqlar, manialar ögümizde olmasa, halqımız azır ögümizge er vaqıt ketmege ve, elbette, ağırlıqlar bizge yardım ete, daa da özüñ küçlerini toplap, beraberlikni toplap, öz maqsadımızğa yetmege. Onıñ içün halqımız sağlam, mına camimizler tolu, men köy camimizge adet üzre endi er yıl kibi Namazğa bardım. Camilerimiz tolu, yaşlarımız camilerde barlar. Onıñ içün men belesem, halqımıznıñ ögünde turğan maqsatlarımızğa yetmek mümkün. Amma, elbette, halqımızğa yardım etmek kerek, çünki, bilesiz, bu basqınlardan soñ bazı bizim semetdeşlerimiz öyle bir açıq areket yapmağa saqınalar, bazıları açıqtan qorqalar. Amma ne de olsa, milliy areket iştirakçileri öz işlerini devam eteler ve eñ birinci bizim vazifemiz, bu bizim saqınğan ve qorqqan vatandaşlarımızğa azçıq cesür bermege, azçıq aqıl ögretmege, olarğa doğru yol körsetmege ve öz özümiz örnek olaraq körsetemiz, bir şeyden tek Allahtan qorqıp, başqa kimseden qorqmayıp, öz işlerimizni, ebet, devam etmek borclumız. Doğru aytasıñız, Nariman ağa. Ya mına, siz pek faalsiñiz. Bugünki künde mabuslerniñ aileleri nasıl? Allağa şükür, bizim halqımıznıñ yardımı ile bizim vatandaşlarımıznıñ, bu zorlanıp apishanelerge oturtqan bizim vatandaşlarımıznıñ qorantalarını iç unutmayıq. Sağ olsunlar bizim semetdeşlerimiz, areketli öyle bir adamlar, elbette, bizim balalar degen hayriye teşkilâtı, onen beraber çalışamız ve er bir balaçıqlarnı, onıñ alaları, başqa soylarını unutmayıp, bayramlarını yapamız. Mına, şimdi de bu Ramazan ayında fıtır sadaqalarını, başqa sadaqalarını toplap, bu qorantalarğa, elbette, alıp kettik. Olarnıñ da bayramı olsun, yürekler Açıq öyle bir quvançqa tolsunlar dep ve yarın kene de olarnıñ içün, bu yetmişke yaqın balaçıqlarnıñ içün kene de öyle iş adamlarımıznıñ yardımı ile bu Oraza bayramını keçirecemiz qısmet olsa. Maşşallah sizge, Allah sizden razı olsun ve vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriniz olacaq? Elbette, sayğılı vatandaşlarım, Oraza bayram cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. Allah tutqan orazalarını ve yapqan ibadetleriñizni, eyilikleriñizni qabul etsin. Kerçekten oraza tutqanda sabır ne olğanını añlamağa başlaysıñ. Halqımız soñki zaman sınavlarğa rastkelgende, biz epimiz bir-birimizni sabır olmağa çağırdıq ve doğru yaptıq, men bellesem. Aqiqaten bizim Peyğamberimiz ömür boyunca sabırlı olmağa Bizni çağırttı, öyle nasiyat bizge berdi. Amma men nege bir diqqat ayırmağa isteyim? Sabırlı olıp, amma adaletsizlikke küreş alıp barmayıp. Bizim vatandaşlarımız adaletsizliknen rast kelgende, biz bunı bilsek, amma buña qarşı küreşmesek, Rabbimiz bizden razı olacaqmı? Men belesem, yoq. Onıñ içün ne de olsa, nasıl manialar, ağırlıqlar ögümizde turmasa, tek Allahtan qorqıp, biz beraberlikte saylanğan yolundan ögge ketmek kerekmiz. Bir-birimizge qol tutayıq, yañlışqalarımızğa aqıl bereyik, elbette, adaletsizlikke küreş alıp barıp. Yüce Rabbimizniñ emirlerini, men bellesem, yerine ketirerek ve bütün bizim halqımızğa, bütün musulmanlarğa niayet biz büyük quvanç bağışlarıq ve halqımız serbest ve amanlıq Qırımda yaşar. Allah cümlemizden razı olsun, memnün olsun. Amin. Çoq sağ oluñız, aytqanlarıñız kerçekleşsin. Sağ oluñız, Nariman ağa, bizlernen Allah razı olsun. bağlanğanıñız içün. Allah sizden razı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, programmamıznı devam etemiz ve kerçekten de biz bugün öyle güzel ve hoş duyğularnı yaşaymız. Bir avuç dua, bir sıcaq mesaclar göñüllerimizni birleştirsin. Evlerimiz bereket ve huzur ile tolsun. Ve şimdi men sizlerge Vatanımıznıñ kelecegini, bizim göncelerimizni seyir etmege teklif etem. Olar mahsus sizler içün güzel-güzel tileklerni yazdılar. Keliñiz seyir eteyik. Men bayramnı pek sevem. Aqşamdan azirlenem. Saba erte epimiz biz camige ketemiz. Anda namaz qılarmız, Allahqa yalvaramız. Andan soñ bayramlaşıp, evimizge qaytamız. Er kün oraza tutıp, bayramnı biz bekledik. Bayram namazını qılıp, qol öpmege biz kettik. Bayram mubarek olsun, sofralar aşğa tolsun, musulman yürekleri daim imanlı olsun. Bayram, bayram, çağıra müdin ezan, Bütün dünya şaat olsun, keldi Oraza bayram. Bu Allahnıñ nimeti, bu Allahnıñ rahmeti. Bayram hayırlı olsun, evler baht, quvanç tolsun. Saba erte men turdım, qol-betimni tez yuvdım, abdesimni alıp, temiz urbalarnı kiyip, men camige yol aldım. Musulmanlar toplaştı, namazğa azırlandı, çünki bugün bizde Oraza bayram. Bu mubarek ay içinde musulmanlar birleşti, iftarlarda, namazlarda, camilerde toplaştı. Orazamız qabul olsun, Allah sözün yükseltsin, musulmanlar birleşti, parlaq zamanlar kelsin. Maşallah bizim göncelerimizge, kerçekten de Vatanımızda güzel bir nesil öse. Ve şimdi canlı bağımızda Cadra köyü, Canköy qasabası ve bizim ürmetli Riza ocamız. Selâm aleyküm, hayırlı bayramlar olsun. Alla razı olsun sizlerge de ve bütün Qırım müslümanlarına ve bütün müslüman alemine hayırlı olsun. Asıl da sizni nasıl duyğular qaplap ala? Aslında, ilk evelâ, elbette ki, quvanç. Yani, quvançımız ne içün? Allah Taalânıñ emri olğan orazamıznı tuttıq, teravihlerimizni qıldıq, iftarlarımıznı yaptıq. Bunıñ içün Allanıñ emrine yerine ketirgenimiz içün bir Allanıñ qulu olaraq bahtiyarmız, quvançlımız. Amma başqa taraftan da, elbette ki, bir keder de var yüregimizde. Yani Allah Teala bizlerniñ ömrümizni daa kelecek Ramazanlarğa yetiştirirmi, yetiştirmezmi, daa öyle samimiy müitlerde, samimiy iftar sofralarında daa Allah Teala bizlerniñ ömrümizni yetiştirirmi kelecek Ramazanlarğa dep, elbette ki, bir keder de var, amma elbette ki, quvançımız kederimizden daa büyük. Ne de güzel. Riza ocam, siz imanlıq yapasıñız. Ya bu ağır vaziyette halqımız daa çoq dinimizge sarılmağa başladımı? Men onı ilk evelâ özümizniñ köyümizden misal ketirmege isteyim. 2000 yılında men bu köyden Türkiye oqumağa ketkende, işanasızmı, mında cuma namaz qılınmay edi bu köyde. Bu köyün camisi yoq edi 2000 yılında. Amma, Alla şükürler olsun, 17 yıl keçti, bizim dülberden dülber camimiz bar, cemaatımız bar ve kün-künden oraza tutqan, namaz qılğan ve diniy yaşayışqa köre yaşağan din qardaşlarımız kün-künden çoqlaşa. Maşallah! Kerçekten de pek öyle quvançlı haberlernen paylaşasıñız. Ya bizler Vatanımıznı nasıl qorçalap bilemiz, nege daa çoq esaslanmaq kerek? Evelâ, elbette ki, Allah Taalâ Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, epimiz beraber Allahnıñ ipine, yani Allahnıñ dinine sarılmaq kerekmiz. Yani dinine sarılsaq, Allah Taalâ qalğan er şeyni bizlerge ketirecek. Men oğa işanam, yani dinimizge ne qadar yaqın olsaq, bir-birimizge ne qadar yaqın olsaq, birligimiz de olur, beraberligimiz de olur, devletçiligimiz de olur ve bütün arzu-niyetlerimiz yerine kelir. Amin, inşallah. Riza ocam, vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz bar? Şunı demeye isteyim, ürmetli cemaat, ürmetli Qırım halqı, ürmetli bütün musulman alemi, şunı demeye isteyim, Allah Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, İnne ma'al usri yusra, yani er bir qıyınçılıqnen qolaylıq da kele. Yani er bir kederli künden soñ quvançlı künler kele. Qırımda ve umumiy olaraq bütün musulman alemini alsañ, Palestinada olsun, Suriyede olsun, Arakanda olsun, Afrika memleketlerinde olsun, qayda musulman bar ise, şu künde acı künlerini de yaşay. Bazıları evsiz qaldı, bazıları babasız qala, cenkler kete. Amma kene tekrarlayım, yani Allah Teala el bir, er bir qıyınçılıqtan soñ qolaylıq bere. Sabır köstereyik, elimizden kelgeni qadar dertli olğanlarğa derman olmağa tırışayıq, bir-birimizge bir vucut tayın olayıq, biriniñ derdi epimizniñ derdi olsa, ürmetli cemaatımız, ürmetli musulmanlar, aşılmayacaq duvarlar, aşılmayacaq Çin duvarları qalmaz, men bellesem, epimiz beraber em bu dünyada bahtiyar olurmız, em de inşallah Allah Teala bizlerni epimizni Cennette de beraber körüştirir. Amin, amin. Çoq sağ oluñız, Riza ocam. Sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün, böyle güzel tilekleriñizni aytqanıñız içün sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim bayram programmamız devam ete ve kerçekten de halqımız o qadar sağlam ki, yani bizlerni ille güzel ve Parlaq kelecegimiz bekley, bunda iç şübemiz olmasın, yani tek birlik olayıq ve Allah yoluna da, Allah yolunda daa çoq qaviy turayıq. Ve bizim vatandaşlarımız ATR telekanalı şimdi Kiyevde vaqtınca olğanına baqmadan, kene de tırışalar bizlerge yardım etmege, kene de tırışalar güzel-güzel levhalarnı, güzel-güzel hayırlavlarnı bizlerge yollamağa. Ve şimdi Vatanımızdan, qadimiy Bağçasaraydan nevbetteki hayırlavını seyir etmege teklif etem. Selâm aleyküm, menim halqım ve bütün musulman ümmetim! Bu Ramazan ayı pek hususiy ve unutılmaycaq şekilde keçti. Kimnen laf etmesem, er kez ayta, bu yıl oraza tutqan din qardaşlarımıznıñ sayısı arttı ve bu yıl Mahsus, çoqusı birinci kere orazanı tutıp başladılar. Er kes Allahnıñ yardımını duydı. Bütün ay birlik, beraberlik, sevgi ve merhamet duyğular ile tolu edi. Bu Ramazan ayında halqımız içinde bu islâm fikirler ve duyğular yaş bir urluqlar kibi saçıldılar. Kelecekte ise bizler Beraberlikte bu urluqlarını baqmaq mecburmız ve inşallah Allahnıñ yardımınen olar acayip, qoqulı, dülber ve bereketli bağça kibi ösmek mümkün. Oraza bayram bütün dünya musulmanlarına hayırlı ve mubarek olsun! Allah tutqan urazalarımıznı, keçirgen iftarlarımıznı, bergen sadaqalarımıznı ve bütün yapqan ibadetlerimizni qabul-mabul etsin! Allahnıñ yardımınen ümmetin qara künleri tez vaqıtta keçsin! Güzellik ve birlik, beraberlik Oraza bayramı devam ete ve şimdi bizlernen canlı bağımızda bizim qadimiy Bağçasaraymız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Server ağa, biz pek memnunmız sizni körmege ve Oraza bayramı hayırlı olsun. Allah razı olsun cümlemizge, bütün seyircilerge, sizlerge de ayrıca çoqtan-çoq bayramlar hayırlı olsun, teşekkürler etemiz. Mubarek bayramların yetkenimizge Allah'a çoq şükürler olsun. Çoq sağ oluñız. Asıl da bu mubarek künler devamında ve asıl da bu bayram künü devamında siz nasıl duyğularnen paylaşmaq isteysiñiz? Elhamdülilâ, Allah'a çoq şükürler kerçekten de olsun. Bu mubarek aylarğa yetişkenler episi tügül. Ve bu bayram künlerine de yetişmegen insanlar bardır. Onıñ içün bu künlerge yetişkenim içün Allağa çoq-çoq şükürler etem. Ve birlikte, beraberlikte halqımnen bu bayramnı qayd etkenim içün Allağa daa da çoq şükürler olsun. Bugünki bolğan cemaatını körgende daa da bek ğururlandım ve kerçekten de halqımızğa maşşalla. Maşşalla dinini, imanını, camisini unutmağanı içün. Server ağa, asıl da Vatanımızda öyle birlik müitini is etmek mümkünmi? Elbette mülkün. Menimce, 100% mülkün, amma bu meselede birlik ne arqalı bolması kerek? Meselâ, adamlar birleşile bazarda olıp, ya da adamlar birlikte ola bir işte olıp, ya da adamlar bir ola, birlikte olalar başqa bir şeylerde. Amma eñ müim ve eñ doğru birlik bu ahlâq, din, cami, bu bir fikirler, bu Quran artında birlik. Çünki bu birlikin birisi buzıp olamaz. Çünki bu birlikni qaviyliği Allahtandır. Onıñ içün, menimce, bu Quran, Peyğamberimizniñ sünneti ile birligimiz mutlaqa bizni büyük derecelerge köterecek ve evelden de bizge tarihiy ondayın bir örnek oldı bu birlikniñ derecesi ve kelecekte de mutlaqa tek bu birlik bizge büyük derecege köterilmege ve nam qazanmağa, halq olaraq, millet olaraq ya da ümmet olaraq nam qazanmağa mutlaqa Peyğamberimiz söylegen kibi tek bu yol olur. Doğru aytasıñız. Ya asıl da siz bugün kimlerni hayırlamağa niyetlendiñiz? Elbette, birinciden, birinciden mana sabahtan namazğa kelip, Allah'ın ögünde bu namazlarımıznı qılıp, dualarımıznı, bu ayın dualarını bitirip, Mutlaqa endi ise ana-babamı, meni sevgili ana-babamı barıp hayırlamağa kerekim. Çünki olar mağa bu tabiatnı berdi, olar maña bu bilgilerimi berdi ve bütün bolğanımı olar berdi. Ve dinimiz de ayta, Allahtan soñra birincide anañdır, soñra babañdır, soñra soy-aqrabañdır. Ebette, soñ ana-babamdan soñ soy-aqrabam. Ebette, men apayım bar, Apayım da, soy-aqrabam da, qonş-qolum da, epsilerine mutlaqa bugün, yarın, bu künleri epsine ayrı-ayrı barıp, özümi hayırlavlarımı tilep ve kelecekte de kelecek bayramlarına yetişmege Allah nasip eylesin dep hayırlacam, inşallah. İnşallah. Ya mına bu vatandaşlarımızğa bu mubarek bayram künlerde ne aytmağa ister ediñiz? Elhamdülilâh, ne aytmağa ister edim, mana şimcik cami azbarında qaldım. Cami azbarı, ebet, bayram namazından soñ boşadı. Er insanlar ketti öz evlerine, öz ailelerine, öz soy-aqrabalarına hayırlamaq içün. Amma bir ay devamında bu cami toqtalmadı. Bu cami ve bütün Qırımnıñ camilerinde ve bütün dünya camilerinde daima iftarlar keçti, taravih namazlar keçti ve bu bizim halqımıznıñ, bizim ümmetimizniñ birligini ve quvetini kösterdi. Onıñ içün menim tilegim bu quvetini ve bu birligini ve bu azbarlardaki olğan yaşayışnı devam etmek. Bu birinciden. Ekinciden, yarın ola, burus kün ola, Kelecek künlerimizde de bütün ay devamında alğan bilgilerimiz, oqulğan dualarımız, ayet-i kerimleri yaşayışımızda, hayatımızda mutlaqa yerini tapsın. Mutlaqa, bu boş laf olıp qalmasın. Devamında ne aytmağa ister edim? Elbette, bu ayın devamında biz çoq kereler alğışladıq bizim mabuslarımıznı ve olarnıñ ailelerini ve olarnıñ balalarını ve devamında da olarnı unutmayıq, çette qaldırmayıq. Kelecekte Alla köstermesin, amma eger de kene de bir mahkemeler ya da bir tintüvler olsa, mutlaqa Allahtan ğayrı birisiden qorqmayıp barıp qoşulayıq ve barıp olarğa qol tutayıq. Özümizniñ minnetdarlığımıznı köstereyik, özümizniñ birligimizni köstereyik ve Allah'ın ögünde özümizge rahmet qazanayıq. Çünki er bir insannı, er bir musulman bir-biriniñ ögünde mutlaqa borcu bardır. Ve bu kelip, qol tutıp, dua yapıp. Eñ azdan bu qadar borcunı yerine ketirmege lâzımdır. Maşallah, Server ağamız. Çoq-çoq sağ oluñız, sağ oluñız böyle güzel sözler aytqanıñız içün, böyle ruhumıznı kötergeniñiz içün. Allah sizden razı olsun. Allah sizlerden de. Sayğılı teleseyircilerimiz, bayram programmamız devam ete ve şimdi bu daqqalar bütün dünyada bayram namazları keçirile ve kerçekten de epimizni o qadar Quvanç, o qadar zevq qaplap ala ve şimdi Novoalekseyevkada da bayram namazı devam ete ve andan da biraz küçük parçalarını keliñiz seyir eteyik. İnnallâhe ma'allezîne-ttekav vellezîne hum muhsinûn. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve'tesimû bihablillâhi cemî'an ve lâ teferrakû. Vezkurû ni'metallâhi aleykum iz kuntum e'dâen feellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi ni'metihi ihvâna. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem, İnnel mü'mine lil mü'mini kel bünyan, Yeşüddü ba'duhu ba'da, Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, bayramımız mübarek olsun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor, Hep birlikte Allah'ın ipine, yani Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin birbirlerine olan bağlılığı birbirine yaslanarak inşa edilmiş bir binanın duvarları gibidir. Buyurarak aramızda bulunması gereken birlik ve beraberlik, muhabbet ve kardeşlik, dayanışma ve paylaşma duygularına veciz bir şekilde işaret ediyor. Aziz kardeşlerim, nice günlerden, nice sahurlardan, nice iftarlardan. Sayğılı teleseyircilerimiz, programmamız devam ete ve bu güzel bayram daqqalarda büyüklerimizniñ ellerini almağa unutmayıq, yani küçüklerimizni quvandırmağa aşıqayıq ve eñ esası muhtaclarnı sevindirmege aşıqayıq. Ve canlı bağımızda Sudaq şeeri, keliñiz selâmlayıq, selâm aleyküm, hayırlı Oraza bayram olsun. Sizge de hayırlı olsun, Alla razı olsun. Nasıl duyğularnen paylaşa bilesiñiz? Elbette, pek bir quvanç duyğuları, amma bilesiñizmi, Ramazan ayı bütün künler bizge bir quvanç kibi, bir bayramlar kibi. Peyğamberimizniñ hadisine, salâllahu aleyhi ve selem, baqqanı kibi, oraza tutqannıñ eki bir quvançı bar. Birincisi, iftar etkende, ekincisi de Allah Taalâdan körüşkende. Ana bu iftarlarımızda epimiz birleşip bir iftarlarımızğa oturğanda, sofranıñ başında bizge er künleri bizge bu bayram kibi. Bir tikaran da elbette endi sağınayıq, yani dün endi pitti ğaliba Ramazan ayı, amma endi sağınıyıq bu Ramazan ayını. Pek, pek doğru aytasıñız. Ya asıl da biz bu Ramazan ayında kerçekten de pek güzel duyğularnı yaşağan edik. Yani o qadar güzel iftarlar, o qadar samimiy duyğular, bir-birimizge yardım etmege tırışqan edik. Bu duyğularnı devamlı yaşamağa içün bizler neni unutmamaq kerekmiz? Birinciden, elbette, biz unutmamaq kerekmiz, biz musulman olduğımızı, Allah'ın gene de bir hadis-i şerifinde söylelgeni kibi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Allah'ın ipine sımsıqı kitniz ve dağışmañız. Ana, er vaqıt böyle bir duyğular olsun diye, epimiz bir er vaqıt kerek olmaya, bölüşmeye kerekmiz, kerekmeymiz, er vaqıt bir kerekmiz olmaya. Ve. Bir-birimizi, elbette, ürmet kerekmiz etmek. Maşallah sizge. Ya vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz bar, ne aytmağa ister ediñiz? Elbette, birinciden, bütün musulmanlarğa bayramıñız hayırlı olsun ve Allah Taalâ tutqan orazalarımıznı, qılğan namazlarımıznı, yapqan iftarlarımıznı qabul etsin ve kelecek bayramlarda da bir inşallah oları keçireyik, birlikte, beraberlikte ve elbette, dua etkeni kibi, bütün qorantalara, kim bizde bu yıldaki çoq bir zulmlıq oldı, apishanede olğan bütün musulmanlarnıñ ailelerine de bir sabır Allah Taalâ versin ve kelecek bayramları, Allah qısmet etse, episi ailesinde bir qarşılasınlar. Amin. Çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, programmamız devam ete ve Vatanımızdan güzel hayırlavlar da devam ete ve kene de Hadime Bahçisaraydan daa bir hayırlavnı seyir etmege teklif etem. Soñı yıllarda halqımıznıñ ayatında ayırım deñişmeler olıp keçmekte ve eñ esas deñişmelerden bu fikriy deñişmelerdir. İnsanlarnı areketlerine körip netice çıqarmaq mümkün. Ayrı bu yılda orazanı tutqanlar, İftarlarnı keçirgenler, Allah olardan episinden razı olsun. Rabbimizni merhametligi sıñırsızdır, bunda şübhe yoq ve fursattan faydalanıp, musulmanlar aynı şu ayında, yani Ramazan ayında Allahqa yaqınlaşıp, Allahqa boysunıp, Onıñ emirlerini yerine ketirmege tırışalar. Allah epimizden razı olsun. Mına şimdi turğan yerimiz, bu güzel manzaralı, acayip manzaralı yer, Salaçıqtır, Meryem dere ve ondan da ğayrı bu tarihiy yerde, yerden bu sözlerni sizge aytam. Bu yerde Qırım milletini, devletçiligini temelini qoyğan Hacı Geray han, onıñ oğlu Mengli Geray, Sahib Geraylar artımızdaki dürbede mezarları bar olarnı. Şu adlarnı, şu yerlerni körip insanda bir duyğu peyda ola. Bu duyğu da ğurur duyğusıdır. Çoq sağ oluñız bizim vatandaşlarımızğa, kerçekten de biz güzel-güzel Vatanımıznıñ saiplerimiz ve o qadar güzel milletimiz bar ki, bundan Ğurur duymaq kerek ve asıl da daima ileri ketmek kerek ve dinimizge elbette ki sarılmaq kerek. Ve bizim programmamız devam ete, canlı bağlar da devam ete. Şimdi Al-Raid merkezinde aman-aman bayram namazı başlacaq ve anda bizim mühbirimiz Diana Matveyev çalışa. Şimdi sözni oña beremiz. Зараз ми перебуваємо біля Ісламського культурного центру міста Києва Аль-Раїд. Тут за декілька хвилин вже відбудеться молебень, присвячена до завершення священного місяцю Рамадану. Тут зібрались сьогодні мусульмани усіх національностей. Давайте запитаємо, що вони сьогодні відчувають. Доброго дня. Добрый день. А, Меня зовут Эльвир. Що ви сьогодні відчуваєте? А, Я чувствую, что этот месяц он прошел не зря. И я хочу, чтобы все молитвы и те люди, которые держали пост, а, Аллах услышал и принял этот пост. И я прежде всего хотел бы поздравить своих соотечественников из Крыма, крымских татар, с окончанием священного месяца Рамадан. Сегодня мои земляки, коренной крымско-татарский народ, подвергается репрессиям. И я хочу пожелать всем терпения, а, хочу пожелать каждой семье благополучия и крепкого здоровья. Alla baht, sabır ve sağlıq versin. Tutqan orazañıznı ve dualarıñıznı Alla qabul etsin. I prejde vsego eto terpeniye, sabır. Як ми бачимо, настрої дуже позитивні. Люди чекають вже початку молитви. Наразі це все. Дякую, Diana. Ve asıl da quvançlısı şu ki, bizlernen diger millet vekilleri çalışalar ve olar da dinimizni qabul etmege tırışalar, bizlernen orazalarnı tutalar ve böyle etip bizler epimiz Vatan oğrunda küreşemiz ve böyle etip em de dinimizge yaqın olmağa tırışamız. Ve quvançlısı şu ki, bu yıl asıl da meslekdeşler arasında namazlarğa da turğanlar çoq bar. Kerçekten de böyle güzel haberler, böyle güzel areketler bizlerni pek quvandıra. Ve Qırımdan tekrar canlı bağımız bugün bizlernen qadimiy Eski Qırım bağlandı. Selâm aleykim, hayırlı bayramlar olsun! Nasıl duyğularnen paylaşa bilesiñiz? Aleyküm selâm, sayğılı din qardaşlar. İnşallah, sizlerge de bayramlar hayırlı olsun. Yüreklerimiz taşıp tola, biz halqımızdan ğururlanamız, çünki bu saatte, bu mubarek künde bizim halqımız toplaşıp camilerde bayram namazı qılıp, bir-birinden bir-birine hayırlav tilep, yahşı istekler tilep, bir-birinden destek olıp, munasebetlerde bulunalar. Onıñ içün yüreklerimiz ğururlana, bir şeyge baqmayıp halqımız dinimizni küte. Siz aytqanıñız kibi, namazlara çoq tanışlarımız tura, Allah'ın sözüni, Allah'ın lafını yerine ketirmek içün. Doğru aytasıñız. Ya asıl da bugün kimni hayırlamağa niyetlendiñiz? İnşallah, birinciden, elbette, adetimlerimize köre, Ana-babamızı hayırladıq ve olarğa yahşı şeyler niyetlenip, Alladan soradıq. Ekincisi ise, bütün halqımızı inşalla bu mubarek, bu bereket ve mağfiret çeşme olğan Ramazan ayınıñ soñundan hayırlamağa isteyik ve bütün İslâm ümmetinden beraber bu bayramnı keçirmege isteyik. Ve öyle bir şey daa aytmağa isteyik ki, bu dünya, bu faniy dünya, inşalla, kelecek dünyanıñ bostanıdır. Onıñ içün yahşı mevalar, yahşı şeyler almaq içün bo dünyada çalışmaq kerekmiz, bir şeyge baqmayıp. Çünki Alla subhana ve taalâ eger bir quluna yardım etse, birisi oña zarar ketirip olamaz. Ve eger birisi yahşılıq yapmağa istese ve Alla istemese, bo şey olmaz. Onıñ içün Allanıñ dinine sarılıp, bir şeylerge baqmayıp, inşalla, ebediy dünya içün çalışmaq kerekmiz. Bütün halqımızı bo şeylerge davet etemiz. Birlikte, berleberlikte, inşallah, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün. Pek doğru. Ya vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz bar? İnşallah, vatandaşlarımıza öyle tilekler bar ki, bayram künleri, inşallah, quvanmaq kerek ve digerleri quvandırmaq kerek. Ve vatandaşlarımız bu şeylerge diqqat etip, diger milletlerden ayırılmaq içün bu eki büyük islâm bayramlarını yahşı şekilde keçirip, bayram etmek kerekler. Ve bu bayramlardan birisi, inşallah, Ramazan bayramı keldi ve onıñ içün bütün cemaatımıznı, inşallah, Quvandırmaq içün Eski Qırım cemaatı iyünniñ 27-sinde inşallah bayram merasimi keçirecek ve bütün halqımızı davet ete saat ekide Yuqarı Camide Eski Qırım şeerinde bayram merasimini keçirmege. Birlikte, beraberlikte inşallah. İnşallah. Asıl da bizlernen devamlı bağlanğanıñız içün biz sizlerge can yürekten minnetdarmız. Allah sizden razı olsun. Çoq-çoq sağ oluñız. Cümlemizden Allah razı olsun inşallah. Sayğılı teleseyircilerimiz, bayram programmamız devam ete, canlı bağlar devam ete ve asıl da yüreklerimizni o qadar sevinç, o qadar hoş duyğular qaplap ala. Ve Novoalekseyevkada bizim vatandaşlarımıznıñ büyük qısmı yaşay ve biz de ümüt etemiz ki, kelecekte olar episi Vatanımızğa qaytarlar ve bu büyük bayramlarnı Vatanımızda qayd eterler. Ve anda şimdi bizim mühbirimiz Lilâ Medvedçuk çalışa. Keliñiz, şimdi sözni oña beremiz. Selâm aleykum, Elmaz, selâm aleykum, aziz dostlar! Oraza bayram hayırlı olsun! Мы находимся в Новоалексеевке, здесь bayram namaz еще не закончился, но на столах уже готовы угощения для тех, кто сегодня пришел. на байрам намаз в джами. Это его спонсировала крымско-татарская диаспора турецкого города Гебзе. Они сегодня также находятся здесь. И за моей спиной вы можете видеть ярмарка, которая начнется несколько позже, после того, как закончится намаз. На этой ярмарке продаются различные предметы с крымско-татарской символикой, начиная от флажков и до разных игрушек. И те средства, которые будут собраны на этой ярмарке, пойдут на пожертвование детям крымских политзаключенных. И рядом со мной находится Амина Аметова. Она в этом году держала Ораза уже в 15 раз. Амина, расскажите, как в этом году этот месяц священный прошел для вас? Selâm aleyküm, aziz vetandaşlar. Bayram şerifeñiz mubarek olsun. Bugün biz Novoalekseyevka qasabamıznı camisinde toplandıq bu büyük merasim içün. Bu sene, on beş sene devamında biz, Alla qısmet etse, orazamıznı tuttıq. Bu sene de niyetlenip, qolaylıqnen keçti bu bir ay. Nu, böyle işte, bugün epsimiz toplanıq, toplanıp mında keldik. А о чем вы молились этот месяц? Bilesiñizmi, bu tek bu Ramazan ayında degil, biz eñ büyük bizni bir istegimiz, niyetimiz bar, Vetanımızğa, Qırımğa qaytmağa ve anda böyle bayramlarnı keçirmege, ezan seslerini eşitmege, anda ibadet etmege. Menimce, bu bu zaman uzaq degil, yaqın, inşallah, yaqın zamanda biz epsimiz qaytarmız Vetanımızğa. Çoq sağ oluñız. Что бы вы хотели пожелать зрителям Ramazan bereketi? Bütün vatandaşlarıma men isteyim uzun ömür, qaviy sağlıq, qaviy sağlıq, sabır tilemege. Sabır demek bu oturıp, sofada oturıp beklemege tügül, ne vaqıt bu episi bitecek. Sabır bu küreş etmege, Vatan içün tırışmağa, hareket etmege, epsimizge daa çoq seneler devamında Ramazan ayı ve böyle bayramlarğa yetişmekni Allah nasip eylesin. Çoq sağ oluñız, Amina. Allah razı olsun. Мы остаемся здесь, в Новоалексеевке, до конца праздника. Çoq sağ ol, Lilâ. Bizim programmamız devam ete ve şimdi Amina hanım öyle bir güzel bir sözler ayttı ki, ayttı, sabır degil, küreş. Kerçekten de küreşni farqlı añlamaq mümkün. Eñ esası bizler er ceetten arekette olmaq kerekmiz ve tek böyle biz Bizim maqsadımızğa, inşallah, irişirmiz. Ve şimdi bir haber keldi, yani mına Bahçisarayda iyünniñ 27-sinde bayram keçirilecek Han Han Çayır camisiniñ etrafında saat ekide. Bahçisaraylılar, hoş oluñız! Ve şimdi nevbetteki canlı bağımız olacaq. Vatanımızda bayram namazı endi bitti, Kiyevde bayram namazı endi başlacaq ve anda vaqtınca toplaşqan bizim vatandaşlarımız bar ve, elbette ki, bu er şey vaqtınca, şunı unutmayıq ve kel, anda bizim mühbirimiz çalışa ve bayram namazdan Muhammed Umerovden haberlerini bekleymiz. Omuz-omuzğa, ayaq-ayaqqa, Arañızda boşluq qaldırmañız, çünki bu namaznıñ tamamlamasına bağlı. Ne ostavlâyte promejutkof mejdu soboy, vıravnivayte râdı. Ne slıshno.